Darlleniad o'r Efengyl Ioan, pennod 6, adnodau 1 i 15. Beth amser ar ôl hyn, croesoedd Iesu i ochr draw llyn Galilea, hynny ydy llyn Tiberias. Aeth dyrfa fawr o bobl ar ei ôl am ei bod wedi gweld yr arwyddion gwirthiol o iachau pobl oedd yn sâl. Dringodd Iesu i ben y bryn ac eistedd yno gyda'i ddisgyblion. Roedd gwyl y Pasg, un o wyliau Iddewon, yn agos. Pan welodd Iesu dyrfa fawr yn dod tuag ato, gofynnodd i Philip, ble ydyn ni'n mynd i brynu bwyd i'r bobl mae gyd? Roedd eisiau gweld beth fyddai ymatab Philip, achos roedd Iesu'n gwybod beth oedd yn mynd i'w wneud. Atebodd Philip, byddai angen ffortiwn i brynu ddigon o fwyd i pob un ohonyn nhw cael tamad bach. Yna dyma'r un o'r disgyblion eraill, Andreas, brawd Simon Peter, yn dweud, mae bachgan yma sydd â 5 torth haidd a 2 bysgodyn bach ganddo, ond ydy hynny fawr o werth hefo cyn cymaint o bobl. Dywedodd Iesu, gwnewch i'r bobl eistedd. Roedd ddigon o laswell lle roedden nhw, a dyma dyrfa oedd yn cynnwys tua 5,000 o ddynion yn eistedd. Yna cymerodd Iesu y torthau ac ar ôl dweud gweddio ddiolch ei rhannu i'r bobl oedd yn eistedd. Yna gwnaeth yr un peth gyda'r pysgod a chafodd pawb cymaint a gweddarnyn nhw eisiau. Ar ôl i bawb gael llond i boliau, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, casglwch y tamediau sydd dros ben, peidiwch gwastraffu dim. Felly dyma nhw'n casglu a llenwi 12 basged gyda'r tamediau o'r 5 torth haidd oedd heb eu bwyta. Ar ôl i bobl weld yr arwydd gwirthiol hwn, roedden nhw'n dweud, mae'n rhaid mai hwn ydy'r proffwyd, dywedodd Moses ei fod yn dod i'r byd. Gan fod Iesu'n gwybod ei bod nhw'n bwriadu ei orfodi i fod yn frenin, aeth i ffwrdd i fyny'r mynydd unwaith eto ar ben ei hun.